Den otro tópiko, aña pasá e proseso di destaho a inisiá i awor ta sinaleu ku e kompania di konstrukshon Felipe Construction ta den pleno ehekushon di e proyekto titulá Renobashon di Kas di Gobernador. Aunke e inisio di e proyekto a konosé hopi kontratiempo, e kompania ta komprometí pa entregá e proyekto fin di e luna aki. E ta un proyekto di Land Aruba, pero Monumentenbureau ta enkargá pa koordiná henter e proyekto aki. Den total ta bai tin tres proyekto, anto esun di eksterior, dus e parti pafó ta pa Land, e di dos ku ta e parti paden den e kas ku ta e mosaikonan i kashi di kushina etcetera, eseinan ta pa kabinet di gobernador. I e di tres proyekto ta e mobilario, esei tambe lo ta pa gabinete di gobernador. Di pafor por a nota kambionan na e fachada di e edifisio. Ora nos a kuminsá ku e proyekto aki, gobièrnu konhuntamente ku gabinete di gobernador a duna e programa van eisen kiko nan kier pa e destinashon ta di e edifisio aki. E ta bai ta un edifisio ku ta bai ta multifunshonal. Mi tin ku bisa ku nos tin ingeniero Daphne Avery di mi departamento a traha hopi duru riba e diseño ku tur aporte di su koleganan na e departamento di monumento. I parti abou lo e keda woonkamerfunctie, e lo tin eetkamerfunctie, pero e ta mas tantu pa recepties i tambe reunionnan tambe por wòrdu tení den e edifisio ei. Dus e ta mas tantu un edifisio pa aktividatnan sosial i esei ta konhuntamente ku Minister President ku tambe por hasi uso di e kas aki. Renobashon di edifisio aki ta kana man den man ku vishon di Gobièrnu di Aruba pa embeyesé nos isla hisando e kalidat di produkto Aruba, no solamente pa nos bishitantenan pero tambe pa nos mesun hendenan. Un kaya grandi revitalisá bo historia, restourá edifisionan ku kual nos ta identifiká nos identidat, ta fortalesé tambe nos komo siudadanonan di e baranka aki i kada un invershon den un mihó bario, den un mihó skol ta un invershon tambe den kalidat di bida di nos konsiudadanonan. Den e totalidat di proyektonan aki ta e edifisio di gobernador ku tambe ta keda kla na e momentonan aki di kas di gobernador, un proyekto ku nos a hasi huntu ku e gabinete di gobernador pa asina e parti di interior wòrdu kubrí dor di gabinete di gobernador i tur lokual bo ta mira pafó huntamente ku Monumentenfonds a wòrdu hasí pa asina nos tin siguransa di e vishon ku Monumentenfonds, Monumentenbureau, tur e instansianan aki tin ariba kon mihor pa restorá edifisionan históriko konstitushonal. Sigur e proyekto aki ta uno sumamente bunita i di bon kalidat. E mandatarionan enkargá ta sumamente satisfecho di e proyekto renobashon di Kas di Gobernador. Manera ku nos a papia den Green Conference, sustenibilidat ta ku bo ta pasa un mihó produkto pa e futuro generashon i ku esaki ta bai di un generashon pa otro generashon teniendo nos kultura, teniendo nos estilo di bida akinan na Aruba na un nivel halto. Dus palabra di pabien na bosnan tur, e pueblo di Aruba, Minister President pa e vision i laga nos sigui traha pasobra ku tin hopi proyektonan mas pa bini. Den e próksimo simannan nos lo organisá un enkuentro ku tur nos kontratistanan grandi i chikito pa nos duna e vishon ariba loke nos ta yama e fase dos di proyektonan pa Produkto Aruba. Infrateam ta preparando esei i den e próksimo dianan nos lo avisá pueblo di Aruba ki dia ta bai ta pa e kontratistanan tambe por prepará pa sa kiko ta bai bin den e próksimo tres, kuatro añanan nos dilanti. pa nan prepará pa e proyektonan aki tambe. E proyekto mester finalisá e siman aki ainda, pero manera nos a menshoná e kontratista a konfrontá algun kontratiempo ku mester a hala fecha pa fin di novèmber. En total ta papia di un invershon di un punto shete miyon florin pa drecha e parti pafó, paden i den e kurá. Awor e eks residensia di gobernador ta bira un sitio pa e gobernador òf e ministernan tene nan reunion ku huespednan.